never have I ever been a size 10 in my whole life. I gave you a chance to make things right, so I made it, even though Katie told me that this would be nothing but a waste of time. And she was right. Vraiment gangsta, même le bruit du KTM là juste en beaucoup trop de faits divers, trop de jaloux. Aveuglé par la richesse, j'en deviens fou moi. Je fais secrète comme une fourmi derrière avec un bout de souffle. Je peux pas leur mentir, je peux pas les abrutir. J'embarque les plus déter, les plus sincères pour fermer la boutique. Moi je peux pas mentir, je suis venu avec des sacs que je dois remplir.